Таштыптағы Вячеслав Майнагашевтің адынаң спорткомплексте республикадағы кічіг ааллар фестивалі алтынҷы хати иртірілді. Анда Орджоникидзедең пасха Хакасияның читі аймағының командалары чыылыс парғаннар. Олар прайзы 130 кізі кічіг ааллар чуртағҷылары полчалар. Мындағ фестиваль кічіг паза ыраххы аалларны хайраллап, тилітчең хазна программазы хоостыра тӧстелген. Анзы ыраххы ааллардағы чонны піріктірерге, оларны хазых чуртасха тартарға уғаа чахсы оңдай пирче. Марығ араласчылары читі аймах спорт кӧрімінҷе постарын сынааннар. Ниик атлетикаҷа, кічіг футболҷа, волейболҷа, анаң даа пасхазынҷа. Асхыс аймаандағылар пылтыр пу ох марығда иң алнында пол парғаннар. Пӱӱл дее оларның командазы пеер андағох ізеністең килген. Піс команда Асхыс районнаң пеер ағылғабыс. Сборный команда да, ниме, ааллардаң, Камышта аалдаң ағылғабыс, волейболисттер. Анаң станция Перевозная пар Асхыс, Малый село падашы. Анаң Усть-Базадаң ағылғабыс спортивный семьяны. Прай 20 кізі ағылғабыс, спортсменнер. А ікі представитель, пір водитель, ікі представитель. Фестивальның иң хынығ чардығы полған ол спортха хынчатхан сӧбірелер аразындағы марығ. Анда Алтай, Асхыс паза Таштып аймахтарының ӱс сӧбіре араласхан. Пу арғы мӧрейде пастағы орынны ікінҷі чылы холға кирді Таштып аймаандағы Пиҷе Хол аалдағы Султырековтар сӧбірезі. Піс семьяма участвовать полғабыс. Первое место чӱгӱрігдең алғабыс. Чоохтааннар, типа, ну, участвовать поларға. Анаң тігі чыл піс тоже участвовать полғабыс. Республикадағы кічіг ааллар фестивалі ікі кӱн апарылған. Пӱӱл дее ол пӧзік синде ирт парды. Командаларның саннарын тиксі алза, иң артых Таштып аймаандағы спортсменнер пол парғаннар. Ікінҷі орында Асхыстағылар, ӱзінҷізінде Алтай аймаандағы команда.